Gyda chi diweddio. Diolch yn eto Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dyfron. I ni yn cyflwyno'n hamser i ddofal di, terdyn plith. Tywallt y lan ysbryd arno, gad i ni deimlo dy bresenoldeb yma yn ein plith. Bendithiau'r cyfan, bendithiau'r canu, gad i ni ddyrchafu dy enw, goriwch pob enw arall. Terdyn plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae croeso'n noson o Garolau. Mae'r flwyddyn yn hedfan. Mae'n teimlo fel chydig o wythnosau mis neu ddau ers yr un diwetha, ond i ni yma unwaith eto. Ond i ni'n gobeithio newch chi fwynhau'r carolau a'r tonau. Does dim byd tebyg i'r carolau Cymraeg yn sicr. Ond dwi'n gobeithio fyddwch chi yn sylwi ar y geiriau fwy na'r tonau, achos o'n i'n eistedd yn ystafell fach cyn dechrau, yn edrych ar y garol gyntaf fi'n mynd i canu, sef rhif 21, ac os ych chi yn gallu agor eich llyfrau ar y dudalen honno, drwchwch ar y bennill gyntaf, wrth i ni ganu fe, mae o'n werth ystyried cyn canu y geiriau, yn enwedig yr drydedd linell. Ond na i ddarllen y bennill gyntaf o deied pob Cristion i Fethlem ar awr hon, i weled mor dirion i'wn diw. Dyma'r linell nath neidio allan. O ddymder rhyfeddod, fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Mae'n Gymraeg pert. Mae tu hwnt i fi, byddwn ni'n gallu cyfansoddi unrhyw beth o'r safon yna. Ond nid y cyfansoddiad, nid y geiriau o reidrwydd, ond yr athrawiaeth sydd yna, o ddyfnder rhyfeddod, mae e mor ddwfn, mae e mor rhyfeddol, a dyma beth sy'n rhyfeddol. Fe drefnodd y diwdod, y tad, y mab a'r ysbryd glân, dragwyddol gyfamod a ddewid, fydd yn para tragwyddoldeb, a ddewid i ni cael byw. Nawr ten, ni'n gobeithio byddai'n esbonio mwy o hyn wrth i ni barhau, ond dyna chi linell, o ddyfnder rhyfeddod, fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Fe nath e addo rhoi bywyd i ni. Dyna pwrpas y dolyg, dyna pwrpas gen Iesu Grist. Yr addewid yma, cyn i'r byd cael ei lunio. Mwna, dwi ddim yn deall e. Sneb yn deall e. Mae rhi anodd, achos pobl i ni. Ond fe drefnod Duw ffordd i achub dyn o'i pechod. Wel, gydewch chi ni ganu Carol rhif 21. Fyddwn ni yn canu rhai ar ein sefyll a rhai neisedd. Fe fyddai'n dweud wrth chi parai i chi'n sefyll, a parai chi'n eistedd, so eisiau'ch drysu chi. Ond fyddwn ni'n sefyll i ganu'r un cyntaf yma. Felly, gyn ni sefyll i ganu Carol rhif 21.
chi eistedd nawr. Wel, gyda gan ei ras o derbynio, dyna'n gweddi ni. A byddwn ni'n derbyn o'r ras Duw. Beth yw gras Duw? Wel, mae e'n dangos cariad a thrigaredd i ni pan nad ydyn ni'n heiddi fe. Ac yr ail rhan o'r linell honno, ei heiddiant cyhoeddwn. A dyna pam dath Iesu Grist. Dyna pam gafodd ei eni, gan ei fod e wedi dod i wneud rhywbeth fedrwn ni ddim i wneud. Achos yn ôl y Beibl, rhaid i ni fod yn berffaith i fynd i'r nefoedd. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud, nid dyna beth dwi'n dweud, ond dwi'n ei ddweud ond mae'r Beibl yn dweud rhaid cael perffeithrwydd. Ond mae'n amhosibl achos ganwyd ni'n bechaduriad, dyna beth mae'r Beibl yn dysgu ni. Felly mae problem anferth dyn ni. Ond dyma pam ni'n dathlu'n Nadolig yw gras Duw, bod e'n rhoi rhywbeth i ni ddim yn heiddi. A mae di rhoi i ni heiddiant Iesu Grist. Fe nath Iesu Grist fyw bywyd perffaith yn ein lle. I'r rhai sy'n dod ato fe. Dyna'r addewid. I'r rhai sy'n dod at Grist, maen nhw'n cael derbyn yr heiddiant yma. A dyna pam, mae'n dweud, a throsto ef gweithio ni gyd, dyna pam ni eisiau gweithio dros fe. Dyna pam ni'n cynnal noson o Garolau, mwyn cyhoeddi heiddiant Crist. Wel, dydych ni symud ymlaen, Carol rhif 22, o deiwch ffyddloniaid oll dan orfoleddi, o deiwch i Fethlehem dref, wele fe anwyd brenin yr angylion. Wel, ni'n mynd i sefyll gan i hon eto, Carol rhif 22. Gen i aros ar ein heistedd i ganu'r un nesaf, rhif 27.
tua Bethlehem dref awn yn fyntau gref ac a ddolwn ef, gyda'r llwythau unw ninnau ar y llwybrau at y cryd, tua'r preseb awn, gyda chalon lawn a phenlinio nawn. 27, gyn i aros ar ein heistydd. Mae'r garol nesaf ni'n cyfarwydd iawn i'r Cymru Cymraeg sydd yma. Siwr fod un o'r gorau, un o'r fy hoff garolau i ganu. Mae'n hir, felly bu rai ni sefyll, achos sa'n cael allan ni eistedd i ganu hon. Yr ail yn y llyfryn, ond os edrychwch chi ar y ddwy bennill olaf. Achos mae'n eich i feddwl beth yw gwir ystyr y Nadolig. Mae gymaint yn does. Amser y Nadolig, fyddwch chi'n clywed pobl yn dweud gwir ystyr y Nadolig yw. Sy'n dangos cariad i'n gilydd a heddwch. Mewn byd sydd yn sôn am ryfeloedd a mae'n codi dychryn arnoch chi y rhyfeloedd sydd yn mynd ymlaen. A'r posib o'r rhyfeloedd mawr, mwy, beth hyd yn oed. A chi'n sôn amser y Nadolig i sôn am heddwch felly. A lot o bethau felly'n dod, a bod yn teuluoedd i ddod at ei gilydd, a mae hwnna'n rhywbeth pwysig. A mae'r sim cwestiwn, mae'r holl bethau yno, rhywle, ond nid dyna'r rheswm mae'r Beibl yn rhoi i ni am y Nadolig. Pwrpas y Nadolig yw'r Pasg. Does dim pwrpas i'r Nadolig ar wahân i'r Pasg, achos hanes genedigaeth yw e, mae'n hanes rhyfeddol, mae'n wirthiol, ac mae yna bethau goruwch naturiol wedi digwydd, a cwestiwn arall yw, ydych chi'n credu y dath seren? Ydych chi'n credu dath angel yr arglwydd a'r côr yna? Dwi'n sicr yn credu bod y pethau yna wedi digwydd. Mae'r Beibl yn ffynhonnell hanesyddol. Dwi ddim yn athro hanes, athro cynradd. Dwi ddim yn haneswr, ond dwi'n gwybod hwn, mae lot o ffys mewn gwersi hanes am y ffynhonnell. Odi yn ffynhonnell ddibynadwy. Ydych chi'n gallu dibynnu arno fe? Chos os ydych chi wedi clywed bod rhywun arall i dweud, dwi'n ddim yn wir yn ddibynadwy nag yw. Ond does dim un dogfen hyd y gwyddwn ni yn y byd sydd yn fwy dibynadwy na'r Beibl. Mae e mor ddibynadwy, mae'n anhygoel. Mae e'n ddogfen hanesyddol ffeithiol sydd erioed wedi cael ei brofi'n anghywir mewn unrhyw fan.
Mae yna broffwydoliaethau cannoedd o'r gannoedd o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist. A pob un o'n nhw wedi dod yn wir. Sydd yn amhosib yn ystadegol. Os nad yw'n wir, mae'n amhosib. Felly, sut ych chi'n esbonio hwnna, dwi ddim yn gwybod. Y rhif mathemategol yw rhywbeth fel, dwi'n mynd dylen ni di sgwennu fel awr, 1, 2, 5, a mae yna 12, 0 i 1. A mae hwnna dim ond ar gyfer 50 o'r proffwydoliaethau. Nawr, mae yna 333 o proffwydoliaethau. Cannoedd o flynyddoedd cyn Iesu Grist cael ei eni, dros 300 ohonyn nhw. Ond mae'r rhif tu hwnt i unrhyw mathemategydd. Gallai ddim fod yn cael ei wireddu mewn un person, ond mae'r ddogfen hanesyddol yma wedi datgan y ffeithiau yma. Felly, mae'r dolyg, dwi'n mynd i wneud gyda'r dolyg i reidrwydd, ond mae yna wirthiau yn digwydd o gwmpas y dolyg, y seren anhygol yna i'r doethion, yr angel yr arglwydd a'r côr, mae'n anhygol yn diwedd. Mae holl beth yn wirthiol, ac mae hwnna'n hyfryd yn ei hun. Ond holl bwrpas y peth yw'r groes. Daeth e i farw yn ein lle ni. Dyma be mae'n dweud. A dyma'r un o'r cyrolau mwyaf enwog yn yr iaith Gymraeg, mwyaf hanesyddol, a sawl Cymru sy'n canu hon, amser mae'r flwyddyn, mae cantorion modern, cantorion pop yma'n canu hon, mewn ffordd neis iawn, maen nhw'n canu fe'n barchus iawn. Pawb yn canu. Dwi'n yn siŵr os nhw'n canu'r penillion yma. Dwi'n yn siŵr, a fi checio, achos ydrychus i ar y we, ffeinnes i 4 pennill. Dwi'n yn siŵr os dyma'r ddoi, byddwn ni checio os mae dyma'r ddoi y daw nhw allan. Gwrandewch ar hain. O dacwr oen, mewn dalfa, ein mwyn, ein mwyn. Yn esgyn, dyma'r carol nawr, yn esgyn pen Calfaria, ein mwyn. I ddioddef dwyfol loesion, ar ben y groes rhwng lladron, y bicell fain a'r hoelion, ein mwyn, a cholli gwaed ei galon ein mwyn. Nawr, mae'r elfen y groes a'r hoelion yn erchill, ond dwi'n ddim byd, ac mae yna filoedd o bobl wedi cael eu croesoelio. Felly, dim byd special yn y groes o ran yr hoelion. Gafodd ei broffwydo, ond dim dyna beth sy'n special. Beth sy'n arbennig am yr boen yw bod Duw wedi cosbi ei fab cyfwerth i dragwyddoldeb colledig i'w holl blant. Dyna'r gosb. Dyna'r neges y Beibl. Dyna oedd y boen fwyaf. Nid yr hoelion o reidrwydd. Mae hwnna'n erchill. Ac mae oherwydd bod e wedi dod i achub enaid, achos mae'r enaid, ofyn i chi, ydych chi roed wedi meddwl bod ganddoch chi enaid. Mae'r Beibl yn dysgu ni, ta'r enaid yw'r peth sydd yn byw ynom ni am byth, dyw e ddim yn marw. Mae'r corff yn mynd yn hun, yn sicr, os ges i sioc, nath rwy'n dangos clip, a ni'n trio twyllo fi na'n clip ar yr oedfa hon, 10 mlynedd yn ôl. A dweud, dwi'n am yn ddrwg, dwi'n mynd edrych mor wahanol yna, a nath pawb chwerthin. Achos oedd yn wallti'n dywyllach, a'r barf yn dywyllach pryd ni. Dwi'n mynd yn hun, a mae'n nghefn i'n profi'r peth. A mae'n 10 mlynedd i nawr, os fyddai byw, tybiwn ni fydd eisiau help arna i ddod lan fan hyn, gyda'n nghefn sydd â fi. Siwr fo, fain 58, 68, falle. Sicr 15 mlynedd. Mae'r corff yn mynd yn hun. Ond dwi ddim yn teimlo dim hynach na go ni pan o'n i'n 15 neu 20. Dwi ddim yn teimlo'n hynach. Mae beth ydw i yn teimlo'r union yr un peth. A rheswm am hynny yw, dwi ddim yn heneiddio. Fydd e byth yn heneiddio. Mae enaid yn para. Dyna pam dyw pobl ddim yn meddwl bod nhw'n mynd i farw. Achos mae'n naturiol i beidio meddwl bod chi'n mynd i farw, achos dyw'r enaid ddim yn mynd i farw. Mae'n mynd am beth. Y cwestiwn yw, ble fyddwn ni'n treulio tragwyddoldeb? Ond dyma'r neges yn Nadolig, fe nath Crist ddod i achub enaid ar gyfer tragwyddoldeb. Dyna'r neges yn Nadolig. Dyna beth mae'r Beibl yn dysgu ta beth. Dim dyna beth i ni fel Cymru'n dysgu. Ni'n dysgu elfen neis o Nadolig. Sydd yn neis. Ond dyma pa mor bwysig yw ar bennill olaf. So pan fod ni'n canu fe, drwchwch ar y bennill olaf. Am hyn, bechadur, brysia. Achos dwi ddim yn gwybod os fyddai fyw heno. Dwi ddim yn gwybod. Mae wedi bod yn ddwrnod anodd heddi. Dwi wedi blino heddi. A dwi ddim yn gwybod ydy'r corff
A'i heno fydd yr amser fi, dwi ddim yn gwybod, mae sawl un wedi cael diwrnod anodd blinedig yn y gwaith, a ddim wedi wneud e'r diwrnod nesaf. Dyna reality bywyd. Dwi ddim yn gwybod. A felly, dyna pa mae'r emynwyr Cymraeg yma wedi rhoi taro'r hoelen ar ei phen. Mae baich gyda nhw dros bobl, a maen nhw'n dweud ni'n dathlu'r Nadolig, a maen nhw'n dweud am hyn bechadur, brysia, fel yr wyt, fel yr paitio gwella dy hun, ti ddim yn mynd i wneud dy hunan yn ddigon da i gyrraedd y nefoedd. Dwi'n bosib, achos perfeithrwydd yw'r nefoedd. So mae'r emynydd yn dweud, fel yr wyt, yn dy bechod, yn dy rhagrydd, yn dy falchder, yn dy anfoesoldeb di, beth bynnag yw yn dy dwyll di, tyr fel yr wyt ti. Achos mae Iesu Grist mor drigarog. A mae'n dweud, beth wyt ti'n mynd i wneud? I mofyn am y noddfa fel yr wyt. I ti, a dyma'r neges yn Nadolig y Pasg, i ti yr agorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon, fel yr wyt. Dewch at Grist, nid at y preseb, ond at y groes. Dyna'r neges yn Nadolig. Ac mae yna rhyw fath o bwysigrwydd i frysio, does? Achos ni ddim yn gwybod, nag ni ddim yn gwybod. Sneb o'n ni'n gwybod beth sydd o'n blaen ni. Ond beth i ni yn gwybod yw, wrth ddod at Grist, mae e mor drigarog. Achos dyna pam dath e i'r byd. Wel, gydewch i ni sefyll i ganu'r ail garod ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach.
Cyn i ni ddarllen darlleniad byr o'r ysgrythyr, ga eich atgoffa chi am ychydig o bethau. Cerdiau fan hyn, chi siŵr fod wedi derbyn un o'r rhain, gwahoddiadau ein cyfarfodydd ni yma yng Nghapel y Rhath, oedfa bregethau bob pnawn Sul, felly mae croeso chi ddod. Mae e'n fyw ar y we hefyd ar-lein, ond mae'n lot nisach gweld pobl yn y cnawd, ond ta beth, mae croeso chi ymuno dyn ni'n gwylio ar-lein. Mae pob un o'r oedfan yma nosweithiau o Garolau dros y blynyddoedd yn adrodd gwahanol hanesion, ond yn dod ar neges yr Efengil, ac mae'r rheini hefyd ar y we. Ond hefyd, ar ôl yr oedfa hon, cyfarfodydd ar y Sul ym hanner awr 3 yma yn y capel, ond hefyd ar noswyl y Nadolig, i ni yn cynnal oedfa croesawu'r Nadolig. Ac felly yr traddodiad, unau'n gynnar yn y bore yn hwyr yn y nos, ni wedi mynd am yn hwyr yn y nos, chwarter wedi 11 o gloch y nos, ac yn gorffen hanner nos. Felly'n croesawu'r Nadolig. Nawr, o'n i'n arfer wneud yn fyw yma yn y capel, ond falle bod yn haws ers cyfnod clo i ni wedi gosod ar-lein yn unig. Felly, am eleni, i ni'n gweddio rhyw ddwrnod, fydd digon o gynulleidfa dyn ni i gallu wneud yma nôl yn y capel. Ond tan hynny, fe fydd ar-lein. Felly, dim ond ar-lein eleni, ond am chwarter wedi 11, a fydd y wybodaeth fi'n credu bod y teclyn bach yna, sgwariau, beth ydych chi'n galw nhw, QR code, sa'n gwybod beth yw'n Gymraeg, yn gallu mynd â chi i'r wefan, a fyddwch chi'n gallu ymuno dyn ni. Dim i gwell da chi'n neud ar noswyl y Nadolig, na gwrando ar Cerolau Cymraeg a neges byr. Mae e'n fyr, achos dwi wedi wneud yn barod. Ni wedi recordio fe'n barod, wythnos diwetha, ac fe fyddwn ni'n gosod ar y pryd ar y noson. A felly fi'n credu mai dim ond neges o 5 munud, sydd ddim yn digwydd yn aml i fi, cwyn yn aml iawn bod fi'n mynd mlaen rhy hir. Ond ta beth, mae e'n fyr. Ond 3/4 awr fydd yr holl oedfa. Chwarter wedi 11 tan hanner nos. Ond hefyd, blaen rybydd, mis Mai, unfed ar 15, i ni'n cynnal nid noson o Garolau, i ni'n cynnal noson o Emynau Cymraeg. A does dim byd fel Carolau Cymraeg, ar wahân i Emynau Cymraeg. Mae'n da yn Saesneg, a maen nhw'n dda iawn. Ond mae'n emynau gwych yn y Gymraeg, a thonau i fynd gyda nhw. Mae'n dod o gyfnodau o ddiwygiad. Mae'r emynau Cymraeg wedi dod o gyfnod o fendith, yma yn ein gwlad ni, blynyddoedd yn ôl. Ac felly, ni'n canu ti 8-9 emyn, ac dwi'n rhoi eglurhad byr, rhywbeth tebyg i beth dwi'n gwneud nawr pryd hynny. So, rowch eich dyddiadur os allwch chi ymuno dyn ni mis Mai. Hefyd, os gallwch chi fynd â chi, peidiwch am un ar rhain, byddwn ni'n hoffi rhoi nhw chi. Yn y tro cyntaf ni gynnal nhw, blynyddoedd yn ôl, o pobl yn meddwl bod nhw'n... Mae'r rhain yn rhoddio ni chi am ddim, dyw'r rhain ddim, neu bod dim caroled yn ei ganu yn ystod mis yma. Felly, ewch ar rhain, os ych chi ddim wedi cael un, mae croeso chi gael copi o'r calendar yma gyda adnod o'r Beibl bob mis. Wel, dwi am ddarllen o'r ysgrythyr o'r Hen Testament, nid hanes Matthew a Luke ac yn y blaen o'r genedigaeth. Dwi'n mynd i ddarllen 7 adnod, 5 adnod, mathemateg ddim yn gryf iawn, 5 adnod, gafodd ei ysgrifennu, gafodd ei gosod lawr cannoedd o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist. Eseia, os ddarllenwch chi Eseia 53, fe ddarllenwch chi bron iawn gair a mair sut ddigwyddodd y groes, a pam ddigwyddodd y groes. Ond fan hyn ni'n cael sôn am yr un oedd yn dod, yr un oedd yn mynd i cael ei eni, a pwy oedd e. Mae'n cannoedd o flynyddoedd cyn iddo fe cael ei eni. Felly mae'r darlleniad yn dod o Eseia pennod 9 ac yn yr ail adnod, y bobl a rodiasant mewn tywyllwch, a welsant o leini mawr, y rhai sydd yn aros yn hir cysgodangau y llywyrchod goleini arnynt, amlheais dy genhedlaeth, ni chwanegais lawenydd, llawenychasant ger dyfron megis o llwywenydd amser cynheuaf, ac megis y llawenychant wrth rannu ysbail. Canis drylliais diau ei faich ef, a ffon ei ysgwydd ef, gwialen ei orthrymwr, megis y nydd Midian. Canis pob cad yr hyfelwr sydd mewn trwst, a dillad wedi ei trebeiddi mewn gwaed, ond bydd hwn trwy losgiad a chynnydd tân. Dyma'r geiriau, gwrandewch. Canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef rhyfeddol,
cynghorwr, y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd, a'r helaethrwydd ei lywodraeth a'i dangnefedd ni byd diwedd, a'r orseddfa Dafydd ac ar ei frenhiniaeth ef i'w threfnu hi, ac i'w chadarnhau a barn ac a chyfiawnder, o'r pryd hwn a hyd byth, sel arglwydd y lluoedd a wna hyn. Blynyddoedd cyn i Iesu Grist cael ei eni. Mae'n anhygoel yn dweud. Ond siwr fod ni wedi clywed rhain yn cael ei canu mewn sawl achlysur. A rioed falle wedi meddwl am beth yw ystyr y geiriau yma. Ac am pryd gafon nhw i dweud y tro cyntaf. A sut gafon nhw i gwireddu. A dyma'r un i ni'n canu ac yn cofio adeg y Nadolig. Wel, gadewch i ni, dwi wedi anghofio hefyd roi un coeddiad arall. Ar ôl i ni orffen, mae yna luniaeth drws nesaf yn y neuadd, cacennau a paned ac yn y blaen. Felly croeso chi symud o fan hyn drws nesaf, lle chi fynd trwy drws ar yr ochr yma neu ffordd yna, ac mae e draw fyna. Wel, gadewch i ni nawr canu Caro Rhif 20, gen i eistedd i ganu hon, o dawel ddinas Bethlem o dan y ser diri. Caro Rhif 20, aros ar un eistedd. Os trowch chi at Caro Rhif 24, un o fy hoff garolau yw hon. Am sawl so mae'n hyfryd i ddarllen e. Byddwn ni'n hoffi gallu cyfansoddi a creu. Oedd yn had yn fardd, oedd yn ysgrifennu Emynau, cyfansoddi Emynau, ac sawl un wedi cael ei cyhoeddi, a mae yna rhai nath ysgrifennu yn bwrpasol ar gyfer y llyfryn yma. Ac Rhif 4 fi'n credu un o'n nhw. Dwi'n credu, allwch chi droi at hwnna nes ymlaen. Byswn ni'n licio beth tawn ni'n gallu. Ond ar y gosa dwi'n gallu dod yw i ddarllen
rhai o'r cyrolau yma. Achos mae yna rhywbeth am yr iaith, ond os mae yna rhywbeth am brydferthwch. Dwi ddim un o'n gallu darllen fel byddai'r rhai yn y steddfodau yn gallu darllen ond mae jyst yn bleser i'w darllen Mae yna rhywbeth prydferth yn yr iaith yn does, ond yn y cynnwys hefyd. So ni'n licio beth ni'n gallu cyfansoddi rhywbeth fel hyn, dychmygwch. Na i ddarllen ei chi. Rhwng foliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf am roi fab a nwylaf yn blentyn I fair. I gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Dyna chi, mae'n bert I glywed I ddarllen ynddo Ond dyna chi eiriau fod Iesu Grist wedi dod I gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir. Pam? I'n gwared o'n gwewyr a niwair. Mae wedi dod I ddelio gyda problem. Dyna pam wedi dod. Mae yna brydferthwch yn y barddoniaeth, neu beth bynnag. Yn ddyn fe ddioddefwys, yn ddiw ferch fygwys, yn geidwad fe gadwys ein hennau trag llyd. Dyna beth mae wedi dod I wneud. Fe dalodd ein dyled, mae wedi talu'r pris ar y groes. Y pris oedd marwolaeth, tragwyddo. Ond mae Iesu Grist wedi talu hwnna dros bawb sydd yn dod ato. Gael bwysleisio hynny. Dyw'r Beibl ddim yn dweud I bawb. I bawb sy'n dod ato fe. Nid at y preseb, ond at y groes. Fe dalodd ein dyled, adferodd ein colled, ni chawn ni mwy glywed o'n gofid. Fyddwn ni byth eto yn cael clywed am ein pechodau. Gan fod Iesu Grist wedi talu'r pris, unwaith ac am byth. Fe'n gwnaeth ni blant dynion yn ferched yn feibion i'w dad yn tifeddion o'r deyrnas sydd fri I fyw yn ei feddiant mewn nefol ogoniant mawr glod a moliant i'r Iesu. Ac yna gwahoddwch y tlodion a'r clwyfus, a'r cleifion, a'r gweiniad, a'r gweddwon, a chroeso i'ch gwledd. O barch i'r Meseias, a'n dŵg ni yw deyrnas I gadw gwyl addas heb ddiwedd. Mae'r efengil yma yn y garol hon. Dyma yw'r neges yn Nadolig, bod Iesu Grist wedi dod I ddarparu ffordd I ni fod yn siŵr o dragwyddoldeb yn y nefoedd. Wel, gadewch I ni, fi'n credu sefyll I ganu y garol yma, carol rhif 24.
Mae gen i eistedd i gannu'r carol nesaf, rhif 12, y 12fed. Draw yn Ninas Dafydd Frenin yn y beidi isel gwael. Dod o'i mam i'n bach mewn preseb, nid o'i llety gwell i'w gael. Carol rhif 12, gen i aros ar ein eistedd. Gan i carol rhif 31. Wel, yn gwawrio ddydd i'w gofio un arall o fy hoff garolau. Falle am yr bennill olaf. Hallelujah, hallelujah. Ac eto, chi'n gweld? Dim aeth i'r preseb. Ni'n ddiolchgar iddo fe fynd i'r preseb. Achos petai ddim wedi dod i'r preseb, bydde fe ddim wedi cael ei eni. Felly ni'n diolch i Dduw am enedigeth Iesu Grist. Yn sicr, i ni'n dathlu'r Nadolig. Achos mae'r Nadolig mor bwysig. Achos petai dim dolig, bydde dim pasg. Ond i ni ddim eisiau aros rhy hir amser Nadolig, ni eisiau symud at y pasg. Achos mae'n dweud hyn, hallelujah, hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Hallelujah, hallelujah, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Be mae hwnna'n golygu yw hyn? Dath ei i fyw bywyd perffaith yn ein lle ni. Achos dim ond perffeithrwydd sy'n cael ei caniatáu'r nefoedd. Fedrwn ni ddim fod yn berffaith. Yr eiliad ni'n cael ein geni ni'n pech, ni'n cael ein geni'n bechaduriaid yn ôl gair Duw. Ac o fyna ymlaen, ni'n mynd yn well yn ein pechod, ni'n pechu trwy'r amser. Ac felly, sy'n gobaith i neb fynd i'r nefoedd. Ond mae yna obaith achos dath Iesu Grist. A mae Duw yn fodlon gyda yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud yn ein lle.
Fe ddath fel cynrychiolydd i ni. Dyna beth mae Beibl yn ei ddysgu, bod Iesu Grist yn gynrychiolydd i ni. Ac felly, mae'n ein cynrychioli ni'n gyntaf, fel dyn, yn byw yn berffaith. Ac mae hwnna yn bodloni'r tad. Does dim rhaid i ni fod yn berffaith. Mae Iesu Grist wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni. Os down ni ato fe a derbyn o'r bendithion yma, mae berffeithrwydd yn cyfri ni. Dyna beth yw neges y Beibl. Mae Duw yn fodlon gyda'i farwolaeth hefyd, achos y gosb am bechod yw marwolaeth tragwyddol, ond mae Iesu Grist wedi cymryd ar y groes. Felly mae Duw yn fodlon mewn dwy ffordd. Mae'n fodlon gyda'i fywydau, mae'n fodlon gyda'i farwolaeth. A dyna pam yn dweud, hallelujah, hallelujah. Aeth e'r lladdfa yn ein lle, hallelujah, hallelujah. Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain hosanna i fab Dafydd, Iesu beinydd fyddon ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant bydded moliant mwy amen. Dyna pam ni'n dod i'r capel bob dydd Sul. Dyna pam ni'n dod i'r cwrgweddi bob wythnos. I ddiolch i Dduw am heiddiant Crist. Bydded moliant mwy amen. Bod ni'n byw i ogoneddu Duw am ei holl fendithion tuag ato ni. Wel, gadewch ni ganu, rhif 31, gwni sefyll i ganu hon. Wel, cyn i ni ganu ein carol olaf, neges byr, dwi'n dweud, trial bod yn byr, dwi'n cadw chi rhy hir. O'n i'n ystyried cyn yr oedfa hon, wrth i fi baratoi'r neges, mae fel betai bob neges sydd wedi bod dros y ddegawd diwetha wedi bod am wyliau. Pan i ni wedi mynd i rywle, i rywlad tramor, a rhywbeth mawr yn digwydd fel arfer o'i le.
car yn torri lawr ar y draffordd, neu damwain i fi, neu un o'r plant, yn goffod mynd i'r ysbyty, rhyw ddigwyddiad, ac os ych chi eisiau clywed nhw, ewch nôl ar y we, fe gewch chi glywed pob un ohonyn nhw. Ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn reit digalon. Pob un ohonyn nhw'n sôn am ryw broblem ar ein gwyliau. Dwedodd rhywun unwaith, dwi ddim eisiau dod yn agos i'ch gwyliau chi, a dys i cywir. Pidwch dod yn agos i unrhyw wyliau ni'n mynd arno. Felly, gewch chi fynd nôl ar y we i wrando ar hynny. Dwi ddim eisiau sôn am unrhyw wyliau yn ystod y ddegawd diwetha. Dwi eisiau sôn am rhywbeth ddigwyddodd dros 36 o flynyddoedd yn ôl. A mae'n ei fi teimlo'n reit dris. Mae rhyw gyfnod od amser yma pan dwi'n edrych 36 o flynyddoedd i bod yn dysgu mewn un ysgol. A ble ath y blynyddoedd? Felly mae hwnna'n golygu, mae pob un yn yr ysgol edrych yna fi fel rhyw hen ŵr. Ac yn dod at ddiwedd fy ngyrfa. A dwi'n meddwl, dwi dwi'n yn teimlo mod i newydd ddechrau. Ond dwi wedi bod 36 o flynyddoedd. Mae'n anhygoel. Ble mae hwnna wedi mynd? Felly, digwyddodd hwn, falle 37 o flynyddoedd yn ôl, achos oedd hwn, cyn i fi fod yn athro, roedd yn ystod ymarfer dysgu. Nawr, i chi sy'n rhai, falle bod yna rai o fan hyn sydd yn yr sector uwchradd, nawr, mae gen i bob parch tuag at athrawon uwchradd. I ddweud gwir, mae gen i bob parch tuag at bob athro, pa bynnag oedran. Lawr yn y feithrin, bydde neb falle o'r uwchradd yn gallu dysgu'r feithrin, a falle bydde neb o'r feithrin yn gallu dysgu'r uwchradd. Mae yna rhyw sgiliau anhygoel yn does. Mae'n anodd, pob un o'n nhw, mae'n waith anodd, ond waith pwysig. Falle'n bwysicach yn yr oes hon. Ond yn y cynradd, dwi ddim eisiau gwneud mas bod ymarfer dysgu i'r uwchradd yn haws. Dwi ddim yn haws, mae'n wahanol, achos mae ganddoch chi bwnc. Mae'n fy nofalus, mae gen i fab sy'n uwchradd. Ond un pwnc yw yn y cynradd, chi gofod dysgu bob pwnc. A maen nhw'n disgwyl i chi pa mae'r pwysigion yn dod mas i weld pa mor dda neu pa mor wael i chi. Maen nhw'n disgwyl i chi fod arbenigwyr ar bob pwnc. Popeth. Nawr, dwi'n licio ymarfer corff lot fawr. Ac o'n i wedi mynd i neud ymarfer dysgu, yn dysgu cynradd, ond o dewis na chi, felly dywysus i ymarfer corff, achos yna'n gret, achos chwarae y pel trwy'r dydd. Ond doedd e ddim cweith fel la, oedd e un darlith neu dwy yr wythnos neu rhywbeth felly, cwbl ori ar wythnos, oedd e'n siom. Rhaid fi eistedd mewn darlithoedd yn gwrando ar bobl yn dweud wrthau, dim lot i ddweud y gwir, ond enw i ddim ar hyd y trywydd yna, ond o'n i'n gobeithio fod nhw'n ei dysgu fi sydd wedi dysgu gwers. Ond mi roedd y pobl ymarfer corff yn. Ac roedd yna un yn arbennig dwi'n gallu cofio, ac mae dal mae rhyw gryndod yn mynd lawr yng nghefni pan dwi'n cofio amdano fe, achos dwi'n licio dysgu chwaraeon, ac am flynyddoedd dwi wedi goffod dysgu pethau fel ymarfer corff, sef gymnasteg. Dwi ddim yn mor hoff o gymnasteg i ddweud y gwir i chi. Dwi ddim yn gallu neud a mae i ddysgu fe. Wel, dwi ddim fel dysgu rygbi, pêl-droed, neu pêl-fasged, neu pêl-rwyd, neu criced, neu unrhyw un o'r chwaraeon yna. Ond oedd yr un darlith yma, Dwi'n meddwl os yw'r neuadd. Mae'r capel yma tua maint o neuadd. Oedd y neuadd fawr. Nifer o fyfyrwyr. Ac mae rhaid i chi, yn yr cynradd, mae rhaid chi cael eich dysgu, hyfforddi cael ei ddysgu plant derbyn blwyddyn 1, 2, 3, 4, 5, 6. Felly o 4 mlwydd oed lan i 11 mlwydd oed. Felly mae hwnna'n ystod eitha mowr. Felly oedd ambell i wers o'ch chi'n dysgu sgiliau fwy anodd, ond o'r rhai oedd rhaid chi dysgu sgiliau. Gymnasteg oedd y wers yma. O'n i gyd yn y neuadd, ac lle o'n i, falle o'n i draw fyna, darlithrau draw fyna, myfyrwyr dros y lle i gyd. A dwi'n eitha cystadleuol, ac felly pan mae'n dod i chwaraeon, dwi'n eisiau trial ennill, ond chi ddim yn gallu ennill mewn gwers ymarfer corff. Felly oedd yn anodd, ond o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i trial wneud y siap gorau gallai. Felly oedd rhaid wneud siap mawr. Felly oedd rhaid wneud sefyll mawr. Rhaid wneud siap tal. A yr athrawes yn dweud, sut ych chi'n neud ag y plant bach? Chi'n goffo dangos tensiwn yn y corff, ymestyn y corff, yr cyhyrau, y bysedd a traed yn bwysig, os ych chi eisiau gwers fan hyn nawr ar gyfer ymarfer corff, oeddech chi'n edrych ar y bysedd, achos oedd nhw'n sefyll fel hyn, chi ddim yn dangos tensiwn, oedd angen dangos tensiwn yn y corff yn gymnasteg, pan ych chi'n glanio, dwy droed ar y llawr, glanio, dim camu ymlaen, a bod chi'n eitha solid yn y ffordd chi'n glanio. Ac felly oedd dal y siap am chydig o eiliadau, cyn bod chi'n symud ymlaen rhywbeth. Hwna i gyd, o'n nhw'n dweud wrth chi pa mor bwysig oedd y siap yma i gyd. Ac o'n i fyna wneud y siap fawr, tal, siap llydan. Wedyn dath ei siapau bach.
Newch siap fach. Felly, chydig, oedd y haws i rhai, achos o'n nhw'n fach yn barod. Ond i'n meddwl, wel, mae hwn yn noddach i ni nawr, so a cemtos da fi, pryd ni hefyd. Felly, o'n i draw fyna yn y gornel, a tua 25 o fyfyrwyr dros y lle i gyd, y darlithroedd draw fyna'n gweiddi, siap bach, so es i lawr, ar fy nghwrcwd lawr, a plygu lawr, mor fach ag o'n i'n gallu. A fes i lawr yna'n dal yn dyn, achos i'n meddwl, dwi eisiau dangos bod fi'n gallu y siap yma'n dda. Ac o'n i'n dal y siap yma'n dyn. Ac yn ath, 30 eiliad, o'n i'n meddwl, munud. Beth yn y byd mae'r darlithroeg ma'n neud? Mae hi'n mynd mlaen, pam yn y byd na wneud i ddweud wrthyn ni symud ymlaen at y siap nesaf? So o'n i dal lawr yna am tua munud arall. O'n i draw fyna yn y gornel, a o'n i'n mynd edrych, a benderfynnes i pipian. A weles i fod pawb wedi mynd i'r gornel pen draw, a ddarlithroeg wedi bod yn siarad gyda nhw yn y gornel am 2, 3, 4 munud, a fi ar ben fy hunan bach yn y gornel yma, sa'n cofio, fel pwll o ddŵr oedd e fod, fel smaliwch bod chi'n fel pydl, pwll o ddŵr ar y gornel. A na le o'n i fel y peth lleia posib yn y gornel ar ben fy hunan bach. A beth sy'n neud yn waith, godes i fyny a dechrau chwerthin, a pawb yn edrych yna i meddwl beth sy'n bod. Doeddwn ni ddim wedi sylweddoli bod pawb wedi mynd. Nawr, o'n i'n dechrau beio pawb. O'n i'n beio nhw gyd, o'n i'n meddwl, pam yn y byd dwedwch chi ddim wrthau? Pam nath y darlithroeg ddim wneud yn glir? Ac o'n i'n trial meddwl am 100,000 o resymau, pam o'n i wedi bod fyna mor fach yn edrych fel peth hirt yn y gornel, dwi wedi cael fy ngalw hwnna'r blaen hefyd, fel peth hirt yn y gornel, ar ben fy hunan fach. Ond des i'r canlyniad, fy mai i oedd e. Doeddwn ni ddim yn gwrando, doeddwn ni ddim yn edrych, dylen ni di edrych lan, dylen ni di gwrando nastyd ar y cyfarwyddyd, ar y geiriau'r darlithoedd. Mae rhaid bod i wedi dweud, pawb i godi ar ei traed a dewch draw i'r gornel. Oedd hi wedi dweud na, achos oedd y 24 arall wedi mynd i'r gornel a wedi gadael fi hunan bach yn y gornel ar ben fy hunan. Nawr, fy mai i oedd e, nid bai y darlithroeg, nid bai y myfyrwyr eraill. Doeddwn ni ddim wedi gwneud yn fwriadol, ond ni'n sicr ddim wedi gwneud yn fwriadol, achos o'n i eisiau llwyddo. O'n i'm eisiau edrych fel clown yn y gornel, a dyna beth ddigwyddodd, ond o'n i ddim wedi gwneud yn bwrpasol. Wel, gai just cyfeirio at yr adnod ar llennes i. Y bobl arodiasant mewn tywyllwch. Hefyd, darn cyfarwydd iawn o'r ysgrythyr, y bugeiliaid. Pan ydych chi'n meddwl am y bugeiliaid? Ydych chi'n credu, ydych chi wir yn credu roedd na bugeiliaid? Dwi yn sicr yn credu roedd na bugeiliaid, a dwi'n credu roedd yn union fel y Gymaya yn y Beibl. Ac mi roedd nhw yno liw nos yn edrych ar ôl i defaid. Ac yna, yn y ceie pan oedd y nos, y ser a'r lleiad ac yn y blaen, oedd yn dywyll yn oer siwr o fod. Ac yna, mi roedd, sawl un o'n siwr fod bugeiliaid, siarad o'i gilydd. Ond dychmygwch petai un wedi esgeluso ei waith, neu gwaith. Petai un wedi mynd i'r sgubor gan fod erioer. Petai un wedi mynd, a dwi eisiau tyn bach o fwyd, a wedi penderfynu mynd i nôl rhywfaint o fwyd. Dydwch chi petai wedi gwneud na? Esgeluso i das. Oedd y fod yn gofalu am y defaid, a petai'r bugail wedi gwneud hynny, fydde ddim wedi sylwi ar yr angel yr arglwydd. Na fydde? Bydde ddim wedi sylwi. Dychmygwch petai, dwi ddim wedi digwydd, achos fe sylwon nhw, a fe ddylen nhw, a fe wnaethon nhw fynd am yr Iesu. Ond dychmygwch, newid yr ysgrythyr. Ni'n cynghori chi wneud na. Bai'r bugail bydde fe, dychmygwch yn yr awyr. Mae'n wirthiol yn dweud.
angel yr arglwydd, a darllenwch yr darn o'r ysgrythyr sy'n disgrifio fe, a dychmygwch fel bethau wedi digwydd. Pidwch yn meddwl am stori plant bach, nid stori plant bach yw e. Mae'n hyfryd bod plant bach yn neud hyn amser yn y Nadolig ac yn actio'r holl beth yma ac yn y blaen. Mae yna beryg yn y peth. Mae'n meddwl mai stori fach neis yw i. Mae e yn ysgytwol. Ond petai y bugail wedi peidio bod yna, bydde ddim wedi weld e. Dychmygwch y doethion yn peidio sylwi, ddim yn gwybod am y seren yma, ddim yn gwybod arwydd y cad y seren yma, a ddim yn gwybod am y seren, a ddim wedi edrych lan at y seren, neu wedi dilyn y seren, a wedi anghofio dilyn e'n llwyr, a wedi colli'r seren ymlith y ser eraill. Dychmygwch beth hwnna wedi digwydd. Bydden nhw ddim wedi cyrraedd pen y daith. Na, bydden nhw ddim wedi cyrraedd yr Iesu. Am golled i'r doethion a'r bugeiliaid petai un o'n nhw wedi peidio sylwi. Peidio edrych neu peidio gwrando. Ond, i ni'n ddiolchgar, wnaethon nhw sylwi a wnaethon nhw wrando. Ac fe wnaethon nhw dderbyn o'r fendydd o fynd at y preseb a bod Duw yno. Sut ydych chi'n deall yna? Dwi ddim yn gallu deall e, neu beth fi'n credu fe. Nath Duw anfon ei fab a gafodd ei eni yn faba. Ac felly, hyd yn oed gyda'r baba, mae y presenoldeb y diwdod wedi bod yno. A petai rheina, y doethion, ddim wedi dilyn y seren, neu wedi colli'r seren, fydden nhw wedi colli'r fendydd. Ond dyna sydd yn wir o gymaint o bobl. Falle o rai yma heno, falle. Yn sicr fel yr adnod, mae e'n fyd o dywyllwch, ond ond nid yw e'n fyd o dywyllwch, mae e'n erchyll o fyd. Ambell roedd chi'n clywed ambell un yn trio chwilio am rhywbeth neis o fewn cymdeithas. Ond ewch chi draw i sawl gwlad yn y byd. A mae'r erchyllderau sydd yn digwydd, a'r creulondeb sydd yn digwydd, cofio mewn dosbarth yn gweld glob ac yn meddwl, dwi ddim eisiau mynd fyna, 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 a chi'n mynd o wlad, o gyfandir i gyfandir ac yn gweld rhyfeloedd, rhyfeloedd, rhyfeloedd. A lle nad oes yna rhyfel, a lle ddweud hyn wrthych chi, petai chi'n tynnu top oddi ar to pob un, fe fydd yna regi, fe fydd yna gasineb, fe fydd yna drais, fe fydd yna gasin, fe fydd yna cweryla. Wrth gwrs mae yna ambell i beth neis, mae'n ambell i le. Ond mae yna greulondeb ond oes na. Mae e'n fyd tywyll ac yn mynd yn dywyllach. Mae'r Beibl wedi dweud wrthyn ni bydde hynny'n digwydd gyda llaw, yna'n bregeth arall. Mae'r Beibl wedi dweud wrthyn ni'n union sut fydd hi heddiw, mae'n union fel mae e. Gafodd e'r Beibl ysgrifennu dros 2000 o flynyddoedd yn ôl, ac mae y gair am air yn berffaith yn disgrifio rhyfeloedd a deirgrynfeydd a'r tywydd, cyn bod ni wedi cael yr chwildro diwydiannol a'r ffactrioedd yn dinistrio'r awyr, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, fe fydd na lifogydd a deirgrynfeydd, tristwch, rhyfeloedd a chasineb. Mae'n fyd tywyll, ond hefyd mae yna dywyllwch yno ni hefyd, i ni ddim yn gwybod y ffordd. Mae'r Beibl yn dweud ganwyd pob un ohono ni yn fyr o safon Duw, yn bechaduriau. Mae'r Beibl yn dweud na, pob un a aned ar wahân i Grist yn dod yn fyr o safon Duw. Dyna beth mae'r Beibl yn dysgu. A dydyn ni ddim yn gwybod beth yw'r ffordd gywir. Tybiwn ni, faint ohono ni sydd ddim yn gwybod y ffordd gywir i'r nefoedd? Faint ohono ni sydd ddim yn gwybod? Faint sydd ddim yn gwybod pa ffordd yw'r ffordd iawn i fyw? Ni ddim yn gwybod nagyn. Mae'r mwyafrif o bobl yn meddwl fel hyn, i ni yn y tywyllwch, i ni ddim yn siŵr beth yw'r ffordd iawn. Ni'n clywed am grefyddau'r byd, a ni'n meddwl, ydy'r crefydd yna'n iawn? Dwi ddim yn siŵr, achos falle bod nhw'n iawn. Mae miliynau o bobl yn dilyn y crefydd yna. Mae yna filiynau o bobl yn dilyn athroniaeth yma. Mae yna filiynau o bobl ddim yn credu mewn unrhyw grefydd. Pa un sy'n iawn? Mae'n anodd yn diwedd. Mae'n ddryswch. Mae yna dywyllwch yma. Mae e wir yn anodd. Ond, mae yna beryg yn does bod ni'n dweud, wel, sdim ots. Cyn belled bod ni'n neis. Cyn belled bod fi'n trio fy ngorau, fydd popeth yn iawn. Gai ofyn hyn i chi. Pam yn y byd daeth Iesu Grist i fyd fel hon i farw os mae dim ond croesi bysedd, cyffwrdd pren, bod yn neis?
Mae'n rhyfedd yn diwedd. I ddioddef y fath ddioddefaint, i ddioddef y fath erchylltra, pam dad Iesu Grist i fyd fel hon? Pam bydde wedi trafferthu dod? Os bod yn iawn i ni gyd croesi bysedd a gobeithio fyddai'n ffeindio ffordd iawn. Mae yna adnod yn yr Hen Testament yn dweud, mae yna ffordd sydd yn ymddangos yn iawn, ond ei diwedd yw distryw, angau, marwolaeth. A dyna'r peryg. A dyma beth sy'n torri'n nghalon ni am Gymru fach sydd yn wlad y diwygiad tan 1954. Cannoedd ar 200 mlynedd o ddiwygiadau di-dor, ac i ni'r wlad fwyaf di-grefydd fuodd erioed. Ond nid yw yn dorcylonus, capeli'n wag, wedi cael awr. Ac mae Duw wedi bendithio'n gwlad ni fwy nag unrhyw wlad arall yn yr holl fyd, ar wahân i Israel, pan dath Iesu Grist i'r byd. Mwy o fendith yma. Ac yn ein gwlad fach ni, mae'r mwyafrif llethol yn dweud, dwi ddim wir yn gwybod beth yw'r ffordd iawn. Dwi jyst yn gobeithio bod fi'n neud yn ddigon da. Ac os fyddai'n bod yn neis i bawb, fi Duw siŵr o fod, croesi bysedd, cyffwrdd pren, fi Duw siŵr o fod yn derbyn fi'r nefoedd. O ble chi'n cael yna, dwi ddim yn gwybod. O ble mae Cymru wedi cael yna, dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn y Beibl, dwi ddim yn dweud dim iddo'r fath. Dath Iesu Grist i'r byd i bwrpas. Mae Duw yn y Beibl wedi rhoi cyfarwyddiadau ar sut i ddod ato a pham i ni fod i ddod ato. Y pam yw, mae yna dragwyddoldeb. Mae yna golledigaeth ac mae yna fywyd tragwyddol yn y nefoedd. Dyna'r pam. Dyna'r pam. Dyna'r pam i ni'n trafferthu. Pam fyddech chi'n mynd i gapel ond i bai am yna? Pam fyddech chi'n eistedd cadeiriau anodd, caled fel hyn? Pam fyddech chi'n dod bob dydd Sul i wrando rwy'n y pregethu? Achos mae tragwyddoldeb. Hynny yw di-ddiwedd, tynged enau. Dyna pam dath Iesu Grist. Ond mae'r newyddion mor anhygoel, mae e mor dda, achos mae Iesu Grist wedi dod, a mae Duw wedi rhoi cyfarwyddiadau ni yn y Beibl, a mae wedi dweud wrthyn ni, sut gallwn ni ddod at Dduw? Sut allwn ni gyrraedd y nefoedd? Dyna'r holl bwrpas y Beibl. Sut i gyrraedd y nefoedd? Nawr, yn yr achos amser y Nadolig, ni'n gallu meddwl am hyn, anfonodd Duw angel yr arglwydd i'r bugeiliaid i bwyntio'r ffordd at Grist. Gyda'r doethion, anfonodd seren i arwain y ffordd at Grist. Nawr, ni hefyd yn gwybod bod y Beibl yn dweud bod y greadigaeth hefyd yn arwydd o pwyntio at Grist. Mae'r greadigaeth yn anhygoel. Edrychwch ar flodyn. Pidwch a dweud wrthai mae rhyw ffrwydrad ar hap sydd wedi creu blodau, coed, llysiau, mynyddoedd, dyffrynoedd. Fe greodd Duw y byd yn ôl Genesis yn berffaith. Fe greodd Duw y byd wedi ffurfio'n llwyr. Mae hwnna'n ateb y pobl sy'n sôn am esblygiad a'r holl bethau yma ac yn y blaen. Fe greodd Duw adda Efa fel dyn a menyw oedolion. Yr oedd y goeden yn barod wedi ffurfio. Yn y ffordd naturiol bydde coed yn datblygu, ac oedd y dyffrynoedd wedi ffurfio yn y ffordd naturiol bydde nhw'n datblygu, ond fe greodd fyd anhygoel. A bob tro dwi'n edrych ar flodyn, mae'n dweud wrthai pa mor fawr, pa mor hardd, pa mor hyfeddol yw Duw. Felly, pan i chi'n edrych ar flodyn, neu'r goeden, neu'r awyr, neu'r haul, neu'r ser, neu'r lleiad, neu beth bynnag yw neu'r fryniau prydferthwch Cymru, fe ddylai fe ddweud wrthych chi, mae hwn yn arwydd i mi, mae rai fi geisio yr un sydd wedi gwneud hwn. Sut gall hwn fod yn hap a damwain? Ac felly, fel fi yn y wers ymarfer corff, doeddwn ni ddim yn gwrando, doeddwn ni ddim yn edrych, doeddwn ni ddim yn canolbwyntio, a dyna'r tristwch mawr. Dyw'r mwyafrif ddim yn edrych, ddim yn gwrando, ddim yn canolbwyntio ar yr hyn sydd o'n cwmpas ni. A mae'r greadigaeth yn ddigon i bwyntio at Grist ac i feddwl, oes mwy i fywyd na hyn, oes na dragwyddoldeb. Gofynnwch i Dduw
i helpu chi, i wrando ar yr hyn y dylsech chi glywed. Dyna'r unig cyngor sydd gen i chi yw hyn. Gofynnwch o Dduw, helpa fi glywed be dwi fod i glywed. Am faint bynnag o amser sydd gen i, gad fi wybod fod fy enaid yn ddiogel yng Nghrist. Helpa fi glywed, helpa fi wrando, helpa fi edrych. Mewn byd sy'n llawn sŵn, llawn syniadau, llawn athroniaethau, llawn crefyddau, dyma beth sy'n anhygoel, mae Duw wedi dweud wrthyn ni. Nawr, dyma i chi beth sy'n anhygoel. Os ych chi'n credu mewn bodolaeth o Dduw, ac felly holl bwrpas yn Nadolig yw bod wedi anfon i fab. Nawr, os ych chi'n credu bod na Dduw, bydde fe'n rhyfedd iawn, ond i fydde fe petai'r Duw yma ddim yn gallu cyfathrebu. Am Dduw gwan bydde hynny. Wrth gwrs bod Duw yn gallu cyfathrebu. Os yw Duw wedi creu y byd, mae'n gallu dweud wrthyn ni. A mae wedi. Mae'r Beibl mor glir. Mae'n anhygoel i ni fel Cymru wedi llwyddo tynnu'r Beibl yn ddarnau, dweud bod dim byd yn wir yn fe. Ond mae'r Beibl mor anhygoel, mae e mor llawn rhyfeddodau. Mae Duw wedi dweud wrthyn ni sut i'w gyrraedd ef. Mae e wedi wneud e'n glir. Ond un peth mae'n dweud wrthyn ni yn ei air yw hyn. Mae wedi rhoi ei fab i ni fel arwydd arall. Y mae genedigaeth Iesu Grist i'r byd yn arwydd o'r ffordd. Nawr, gwrandewch ar hwn. Ioan 14:6. Siwr o fod un o'r adnodau mwyaf anhygoel. Dyma beth dwedodd Iesu Grist ei hun. Nawr, un o'i mae'n gelwyddgu, neu mae'n wallgof. Neu mae'n dweud y gwir. Penderfynwch chi. Dyma beth mae Iesu Grist dweud. Yr Iesu a ddywedodd, a cofiwch hwn, sneb yn hanes y byd wedi ffeindio dim byd bod Iesu Grist wedi wneud yn anghywir. Dim byd drwg amdano. Dim un haneswr, a mae haneswyr yn gallu ffeindio pethau yn dydyn nhw. I chi'n gwybod papurau newydd, maen nhw'n gallu ffeindio unrhyw beth ar wleidyddion, unrhyw beth wnaethon nhw blynyddoedd yn ôl, unrhyw ddrwg, maen nhw'n ffeindio fe. Sneb wedi ffeindio dim byd nath Iesu Grist o'i le. Felly, allwch chi cael gwared ar y celwyddgu, achos bydde fe'n od petai yn gelwyddgu. Felly, mae rai bod e wallgofddyn. Yr unig peth, mae gyda chi broblem gyda wallgofddyn, achos os yw yn wallgofddyn, byddech chi'n meddwl, bydde hwnna wedi dod yn amlwg yn yr manylder o'r ddogfen hanesyddol mwyaf dibynadwy, bydde fe'n edrych fel rhywun sydd o'i go. Dyma beth dwedodd hwn. Felly mae'r rhai bod yn wir. Yr Eseia ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Nawr, be mae'n dweud yw hyn? Does dim ffordd arall. Does dim crefydd arall. Does dim athroniaeth arall. Yr unig ffordd i'r nefoedd yw trwy fi, dwedodd Iesu Grist, a dwedodd fi yw'r ffordd a'r gwirionedd, dwi'n dweud y gwir wrthoch chi, am yr holl wirionedd sydd angen i chi wybod yn y byd yno fi, ac fi yw'r bywyd. Dwi'n rhoi bywyd ysbrydol a thragwyddol i chi. Fe gewch chi bopeth yno fi, dwedodd Iesu Grist. Nawr, gewch chi benderfynu. A yw yn wallgofddyn? Wel, chwiliwch am y prawf te. Sneb wedi ffeindio fe. A yw yn gelwyddgu? Sneb wedi ffeindio fe. Felly, rhaid bod e'n dweud y gwir. Ac felly, yn ôl y Beibl, un ffordd sydd i'r nefoedd i dragwyddoldeb gyda Duw, a hynny yw trwy Iesu Grist. Trwyddo fe. Nid trwy grefydd, nid trwy capelyddiaeth, mae'n mynd i'r capel yn bwysig, nid trwy canu ar Emynau, mae hwnna'n hyfryd, nid trwy bod yn dda, mae hwnna'n bwysig, trwy Iesu Grist, trwy'r person Iesu Grist, sef dod at Grist. Nid at y preseb, at y groes. A dod yn cyffesu, dwi wedi methu, dwi wedi pechu, dwi wedi dod yn fyr o'r safon, maddau fy meiau, golch fi'n lan, cymraf yng nghosb, a mae fy hoff adnod yn Ioan yn dweud, pawb a ddaw ata fi nisbwriaf allan byth, wneith e byth troi neb i ffwrdd. Dyna'r gras, dyna'r cyffro yn Nadolig, dyna pam y mor gyffroes, yw, dyw e ddim yn gwrthod neb sydd yn dod yn edifeirio, neb sydd yn dod yn waglaw, neb sydd yn dod yn gofyn am faddeuant. O, y byddech chi'n gwrando. Chi'n gwybod beth, mae'n arwyddion yn does, gafodd y bugeiliaid, yr angel, yr arglwydd, a'r cor yn canu, gafodd yr doethion y sered. Ond mae yna rai pobl eraill yn cael pethau eraill mewn bywyd sydd yn arwydd i chi ddeffro. Mae rai'n cael salwch. Mae rai'n cael profedigaeth.
anwylid sydd yn siglo chi. Ac yn meddwl, gall hwn ddigwydd I fi. Mae rhai'n cael siom. Mae rhai'n cael problemau. Mae rhai'n cael pob mae ofnau. Ofnau, sy'n rhaid I gael salwch. Mae ofn y salwch yn ddigon yn diwedd. Dwi'n arbenigwr yn ofni. Dwi'n gallu dychmygu pob math o bethau. Ond chi'n meddwl beth, mae ambell oedd, mae Duw yn caniatáu ni fynd trwy ambell I beth fel arwydd I ni ceisio fi. Mae mor drigarog. Mae e'n rhoi pethau anodd ambell oedd mwyn I ni feddwl a dwi wedi bod yn cysgu yn breuddwydio fel fi yn y gornel, ddim yn gwrando, ddim yn edrych, beio pawb arall, bai nhw yw sut allan, bai neb arall, bai fi oedd fi oedd yr unig un yn y gornel. Pan daw ei dragwyddoldeb, fydd neb arall. Byddwch chi'n gallu sefyll na'n chwilio am neb arall. Y cwestiwn yw beth I chi wedi wneud? Ydych chi wedi dod at Grist? Ydych chi wedi pwyso arno fe? Chi'n bod, mae yna weddi bach hyfryd, o ddiw graslon. Agor llygaid fy enaid I weld fy angen am Grist. Os ych chi am wneud unrhyw beth, gweddiwch y weddi hon. O ddiw graslon, agor fy llygaid, neu agor fy nghlistiau. Helpa fi weld o'n gwmpas I weld rhyfeddod y gredigaeth ac meddwl mae rhaid bod yna greawdwr. Ac os yna greawdwr, rhaid, os yw e'n gallu creu byd fel hon, rhaid I fod e'n gallu siarad gyda ni. Mae wedi yn y Beibl. Mae wedi rhoi I fab I ni. Ac os yw wedi rhoi I fab I ni a wedi rhoi yr cyfarwyddiadau ni, helpa fi ddeall sut I ddod at Grist. A'r neges yw dewch at y groes. Mwynhewch y preseb, ond dewch at y groes. Achos wrth droed y groes, mae yna olchiad pob staen pechod. Chymod beth mae'r efengil yn golygu yw hyn? Mae'n golygu fod Iesu Grist wedi cymryd bob cosb am bob pechod I ni erioed wedi wneud. Ac ar ôl cael y gosb yn ei lle ni, ar ôl golchi ni lan, mae'n rhoi, fi'n cofyn had yn arfer wneud hwn yn y pulpit dros y blynyddoedd. Oedd e'n dweud, oedd e'n dangos I siaced. Mae'n dychmygu siaced chi fel eich bywyd chi, brynt ni, pechod, bydreddu, chwant, casineb, pob peth, hunanoldeb. Ac oedd e'n dweud, chi'n tynnu fe bant. Mae'n cael ei hoelio i'r groes, a mae Crist yn rhoi siaced arall I chi. I berffeithrwydd ef. A mae'n gorchuddio chi. Yng ngolwg Duw, chi'n berffaith. Chi ddim yn berffaith, wrth gwrs bod chi ddim. Chi methu fod yn berffaith. Dim na'r pwynt. Yr efengil yw, chi yn berffaith yng Nghrist. Mae Iesu Grist yn gorchuddio chi'n llwyr gyda'i berffeithrwydd ef yn eich paratoi i'r nefoedd. Nawr dyna neges y Nadolig I chi. O na fyddech chi'n gwrando ac yn edrych ac yn gofyn, ydw i'n barod? Petai y heno? Fo mod i'n croesi o fyd amser I dragwyddoldeb. Ydw i'n barod? Wel, dwi wastad yn gorffen da'r garol yma. Ond na'i ddarllen y bennill olaf I chi. A dwi'n hoffi'r, mae'r holl garol, ond sy'n amser fi nawr I ddarllen trwy fe gyd, ond dwi'n hoffi'r gair bendigedig. Canu wnau'r angylion, canwn ninnau nawr, seinied telyn calon, glod yw gariad mawr. Dyna chi gariad, fod Iesu Grist I dod o'r nefoedd i'r ddeiar, I fyd llawn casineb, I fyw bywyd perffaith yn ein lle, I farw ar y groes yn ein lle. Dyna gariad I chi. Ac yna, I orffen, Iesu, bendigedig, fyddo pwnc ein can, fore dydd Nadolig yn ei eglwys lan. A dwi'n gweddio bob pnawn Sul, tra fyddai byw, dwi'n gweddio na fydd hwnna beth yn newid. Mae peth yn newid, mae yna bregethwyr di newid I pregethu nhw dros y blynyddoedd ac wedi colli'r weledigaeth. Os daw hynny, gobeithio fi rwy'n yn dod lan a dweud wrthai, amser ti stopio. Achos dyma ddylefod pwnc ein can a pwnc ein pregeth, Iesu bendigedig. Y groes. Mae ddeiant pechodau yn Iesu Grist. Wel, gwn I ganu hon I orffen. Rhif 15, gwn I sefyll I ganu heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist, mewn carolau seiniwn, foliant Iesu Grist. Carol rhif 15, gwn I sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.